333, 329 mane la first 35 abang school adak lo, lapen ke 333 abang ke ladak lapen Amrit Sarovar pu alongle dolo, lapen ke 329 abang ke Khiri. Khiri adak lo. Labangso allotment klem ke committee pensi, committee si keklem-iklo? La chuning si klem. Chuning si klem. Keklem arjuding lo, anta allotment klem abang avedetlo. Laso alongle aphrang mane neli lapusi bikok. Mane rat bikok along mane mondol atum batai thom lo dei ke ba. Mondol SK atum ta vanglo batai thom lapen dak kipun abang ke hedi. Inutvet lake pun vang dali rat ta do lapen mondol atum ta do. Mondol SK atum vangsi kipun lapen inutvet chepathek vang vang ahormu kali. Labang ke. Ante halabangso kipun ahut ke ante la non la ahemphu kachekrong atum abang pilo nangpudun dei ke. Laso ahut ke avelo la lok mata dolo ke dak adung ma dolo la alangli mata kipun nangdunlo. Lake alangli mata kipun nangdunsi nangkedun abang lo ke. Laso abang ya thang complain ave mati. Non abang sangti phur pen masa alam dokoklo ne ta chiningdedetlo alam abang ke. Rat atum abang ya sangti phur longle pu alam he. Pe chuning pen labangso allotment kedun abang ke mek ta ahemphu chekrong abang ave, ave, chekrong abang ave. Non asang, non pining pensi sangti phur, non ekma bangso dolang sangti phur ta. Amatsi sangti phur pen masi alam dokoklo, amatsi rat atum ta non bang bang pakle. Amatsi phur longle pulo. Nonke bektigot lapu kechelang-i pini pu abang ta chematha thai pon ta bektigot kechelang-i abang kali lagi. Rat pen. Pilo nangli men piju labangso alongle abang ke rat aphan chepadovek nangpo pusi bang pui. Neli matha ke sono rat alongle dak school, ME school ta bonai pulote rat along dovet nangpo pusi matha pu he. Lake neli novet di son mandi gaonbura atum matha bang bang ali rat ta donai. Lapen ke dak mondol SK do. Alangtum aron ateng pangsai na. Komat ma ahemphu do alangtum chinipo. Rat alongle ma mate bektigot jongjong alongle ma. Kadokave pen ko-an bigha bak doji? Total ke ladak 43 bigha do. Total 43. Mo pen ahemphu atum kachekrong atum abang ke 12 bigha vet pusi nangji pudun. 12 bigha dak abang ke laso jitu sangti phur along abang ke lake Amrit Sarovar alongle. Rat Amrit Sarovar alongle non mate allotment ta do. Lapen klem klemle lang Amrit Sarovar hala scheme masi paphelar mati. Poisa pipe masi klemkle. Lapen rat pen klem-i klemkle Amrit Sarovar ke lake rat si chini. Laso abang dak number ko-an le Amrit Sarovar? Dak number abang ke muhet neli kan lo 320, 330. 330. Laso adak abang ke Amrit Sarovar. Amrit Sarovar aphansi peklo. Nanglitum ladak. Laso Amrit Sarovar ke peklong ya? School MC ladak headmaster asuhi dolo lapen dak school a president dak mane circle office dunsi dak ke lo chetok unlo. Te labangso non official alam. Laso abang ke alam abi. Allotment nangbonailo mati chekrong sai ti. Dak Dimasa arong la dolo. Lapen dak Karbi arong dolo mane dak ke la thang alam ta avelang sepi. Ke non abang alam dokok abang ini kita mang hutpaklo. Dak ke patta do pusi puni mondol atum ta rat alongle patta ave dak ke pusi alangtum allotment bonailo he. Acha, acha. Ya, ba patta disa dak kene rat alongle along Sondor Sing Ingti alongle pusi alangli ahok le school kepeklo. Boundary longle, longle peklo. Lapen itum dak Khiri ajak, Khiri lo ba field lo dak. School dak field nangkok. Lasi ithe kabuhur ke la kiphur atum rat det lapen rong asar aphan arjuji thangthe pensi kiphur. Lasi nelitum rat thurpaklo. Lasi aphrang ta pulo phuri noi po atum. Jo dak ke rat along emo kebong chengche ke apot dolo. Neli pudun lang dei. Neli chekrong therak ri. Amat alangtum ta phurbom, phurbom, abangke pini ke rat atum ke amek phrangpak lo. Phrangpak lo pen pini ta mondol ta phalo, mondol ta vanglo. Lapen patta ta hanglo, la Motilal abang ta patta hanglo, lata patta ave. Pen dak Nimison Ro abangke hanghelang dei, dak abangke hanghelang. Lasi patta andar alongsi along nemethang pute lake itum rat pudun upai ave lake. Nongsi patta do pute lake pachoklem abang lake netum rat pudun un-e lake. Lasi la pini netum dak kona ketok. Chebong ta nangne, chengchek ta nangne. Kene nang rat itu alongle, rat alongle binong apot Dimasa lapen Karbi. Karbi. Netum dak rat along. Klem rapchom. Rongni, Dimasa pen Karbi. Tum klem aphrang ta netum dak Hanjang tovar lo. Lapen school ako aphir aphan. School aphir aphan. Aphir aphan. Lapen ako Dhunia tovar lo. Lasi non aphi abangke kopulo. Mane lake rat alongle. Rat alongle lasi lake. Personally pen ilitum labangke sangti paphu longle. Ilitum sangti paphu longle. Lake sangti kepaphu ri adim kali. Nelitum la school nelitum la aphi la thiri kepado aphansi nelitum la Karbi pen Dimasa laso alongle angbongsi nelitum lake ho hako pen ta dak ke langroi. Langroi alongsi nelitum lake la Karbi pen Dimasa nelitum la school laso committee padoji pusi nelitum kam klem rapet. Non ke komatlo ne jo chinidetlo, la inut banghini atum non adom sangti phura detsi nelitum la phuderi mek nonsi mane trangdun paklo pini lasi la lasi inut do paphu longle nelitum ke labangke kalite nelitum ke case kipipo committee pen. Lasi ladak nangsaidun nangji lasi nelitum isivet do nangji pusi nelitum ke pini rat aphan kephalo. Dak la Rongni pen, osar Dimasa pen nelitum la Karbi aphan kephalo. Neli ke gaonbura lo, ho aphrang pen dak kechinidunlo, neli men Longki Killing, Sarthe Timung arong. Neli lo gaonbura lo. Hello. চন্দ্ৰ সিং ইংতি স্কুল আৰু ইয়াৰ কাৰণে চন্দ্ৰ সিং ইংতি স্কুলত তাতে ফিল্ডটো ডিমাচা আৰু কাৰ্বি মিলিজুলি কিনি থাকিব লাগিব। এইটো ফিল্ড বালু উঠাব নোৱাৰিব আৰু বালু চলিব নোৱাৰিব আৰু হাই কাজিয়া নকৰি কিনি আমাৰ দুজন ডিমাচা আৰু কাৰ্বি মিলিজুলি থাকিব লাগিব। এইটো এসপ্তাহমান হৈ গ'ল নেকি ন? এসপ্তাহ বেছি হৈ গ'ল ন? এসপ্তাহ বেছি হৈ গ'ল নেকি? 15-20 দিনমান হৈ গ'ল। এইটো মাটিটো কি নিজৰ মানে পট্টা আছে বুলি কৈছে নেকি? এইটো মাটিটো মানে পট্টা আছে নেকি? এইটো পট্টা নাই, এইটো পট্টা নাই। স্কুলৰ ফিল্ডৰ কাৰণে ৰাখিছে আমাৰ দুইটা বস্তি মিলি কিনি আৰু। যোনটো ফিল্ডটো আছিল, কিবাটো আগৰ মৰা জমনা আছিলে, এইটো আমাৰ লগত ৰাইজৰ চব হৈ গ'ল আৰু এতিয়া। এতিয়া এইটো যোনটো মানে প্ৰব্লেমটো হৈছিলে, এইটো আপুনি ফৰেষ্ট বা আমাৰ লাংফেৰ EM কাৰণে কি ক'ব যে এইটো মানে যোনটো প্ৰব্লেম হৈছে, এইটো সমাধান হ'বলৈ কি ক'ব? আমি এইটো কৈ দিম আৰু, এইটো স্কুলৰ ফিল্ডৰ কাৰণে আমি ৰাখিছোঁ, কৈ দিম আৰু। দুইটা মিলাই কিনি আৰু। Nelitum hedi, mane latum jikhini lahai osomar atum anta la dotson phu atum anta hedi jonom nela. Dei. Lapen ke la Chandra Singh labang mate patta do la school abang ke. Lapen ke hu panta sob nelongle kali lake rat alongle la nelitum okol Karbi kali pu Dimasa pen. Nelitum hedi mili juli nelitum klemlo lapen ke laso alongle non puta hako pen ta avela. 20-30 bosor man hol. Anta lata thang ta ave. Non sangti nangkephur ta masi la thang ba beda atum he. Nangphur re lo. Apotsi nelitum abang ke sangti abang ke rat pen nelitum bon beji. Neli ke pameli.